Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma munazzilul kitab sari'ul hisab ahzimil ahzab Allahumma zidhum wa zalzilhum. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balighna ramadhana. Rabbi sahri sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadiruna rahimakumullah. Ittaqullaha haqqa tuqatih haqqa tilawatih haqqa jihadih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad atayna Luqmanal hikmata nishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la dzulmun 'adzim. Wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan 'ala wahnin wa fisaluhu fi 'amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Wa in jahadaka 'ala an tushrika bima laysa laka bihi 'ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fis samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ya bunayya aqimis shalah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna zalika min azmil umur. ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا
Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Waqsid fi mashyika waqtud min sautik. Inna ankaral aswati la sautul hamid. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal bu'istu li utamima makarimal akhlaq. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin wa hadirati wa muslimin rahimakumullah. Pimpinan umum Pondok Pesantren Al-Ikhlas yang kami hormati, segenap para asatidzah Pondok Pesantren Al-Ikhlas, seluruh para orang tua santri yang alhamdulillah sebagian nampak hadir, juga seluruh para santri wa santriwati yang kami banggakan. Mudah-mudahan kita semua dimuliakan Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Limpahan puji syukur milik Allah Subhanahu wa taala seraya kita panjatkan kepadanya. Alhamdulillah, di malam ke-21 di bulan Ramadan 1442 Hijriah ini kita bisa bersilaturahmi dalam rangka acara perpisahan atau penutupan kegiatan di kelas Ramadan Pondok Pesantren Al-Ikhlas di tahun 1442 Hijriah. Mudah-mudahan kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala acara tafaruqan ini dapat berjalan dengan lancar. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat dan salamnya Allah senantiasa tercurah limpah kepada baginda tercinta, Habib tertinggi, baginda tercinta, anti korupsi juga anti durhaka, Habibi wa Habibana wa Rasulana, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak lupa kepada keluarganya, kepada sahabat-sahabatnya, kepada tabi'in itba'ut tabi'innya. Mudah-mudahan sampai kepada kita semua selaku umatul mutakhirin yang senantiasa berusaha berupaya melaksanakan sunnah-sunnahnya, melaksanakan risalah-risalahnya. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan, ketabahan, kesabaran, keistiqomahan, juga ketawakalan dalam menjalankannya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin wa tuliman rahimakumullah, kami dalam hal ini berpesan kepada para asatidzah, pada orang tua santri, juga kepada seluruh santri dan santriwati, mari kita tingkatkan iman kita, ketakwaan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya hanya dengan modal itulah kita dapat menembus alam barzah, menembus alam akhirat dengan kegemilangan, dengan kemenangan, dengan kebahagiaan, dan insya Allah mendapatkan ridho dan surganya Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Karena Allah berpesan, fa inna khairaz zadi taqwa. Sesungguhnya bekal yang paling baik itu ketika kita hidup di alam dunia ini hanyalah keimanan dan ketakwaan. Dalam artian seluruh potensi yang kita miliki, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik waktu, tubuh, raga, nyawa, harta, kesempatan, jabatan, dan apapun itu semuanya mesti dibalut, dibungkus rasa iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah itu akan menjadi bekal kita yang paling bagus. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Iwatul iman rahimakumullah, tidak terasa sudah berada di penghujung kegiatan. Alhamdulillah berkat dorongan dari semuanya, musyawarah antara pimpinan pondok pesantren beserta para asatidzah
sehingga bisa terselenggara dari mulai tanggal 25 Sya'ban 1442 Hijriah hingga 21 Ramadan 1442 Hijriah. Alhamdulillah dengan aman, tertib, lancar kegiatan di Diklat Ramadan atau pesantren kilat di Pondok Pesantren Al-Ikhlas bisa berjalan lancar. Dan alhamdulillah pada malam ini merupakan acara puncak setelah kegiatan-kegiatan kitab demi kitab, kajian demi kajian sudah tersampaikan oleh para asatidah kepada santriwan wasantriwati. Oleh karena itu, atas nama Pondok Pesantren nyanggakeun ngaturkeun kasadayana para santri wasantriwati, mudah-mudahan ilmuna tiasa manfaat. Ilmu manfaat tersebut adalah tidak cukup hanya di lisan, tidak cukup hanya dalam hati, tapi harus dipraktekkan dalam langkah kehidupan. Itu yang namanya ilmu bermanfaat. Sesuai dengan apa yang kita pohonkan, yang kita pinta setiap kali kita berdoa kepada Allah, Rabbi zidni ilman warjukni fahman. Ya Allah, Tuhan kami, tambahkanlah ilmu kepada kami dan tambahkanlah rezeki paham kepada kami. Dalam artian rezeki paham tersebut adalah ilmu yang bermanfaat. Manakala santriwan dan santriwati sudah menemukan, sudah memahami ilmu, itu harus maksimal pelaksanaannya. Iwatul iman rahimakumullah, insyaallah dalam penutup kegiatan ini, dalam tafarukan ini, insyaallah nanti di akhir kami akan tutup. Namun sebelum ditutup ada pesan-pesan yang mesti dicatat oleh para santriwan semua, oleh para santriwati semua, terutama catat dalam otak pikiran, catat dalam hati sanubari. Pertama, kami berpesan, janganlah menyekutukan Allah. Musyrik ngaranna anu bakal ngalebur, anu bakal ngahancurkeun karena aktivitas-aktivitas ibadah nu sejenna. Ketika para santri semua, para santriwati semua dengan belajar ibadah kepada Allah, manakala dalam hatinya masih terbersit kemusyrikan, maka semuanya akan hancur ludes. Pahala sholat kita akan hancur, pahala puasa kita akan hancur, pahala-pahala kegiatan-kegiatan yang lainnya akan hancur. Oleh karena itu, para santriwan wasantriwati, kami berpesan, janganlah menyekutukan Allah. Karena pelajaran dalam sistem pendidikan Islam yang harus ditanamkan terlebih dulu, terlebih awal adalah bab ketauhidan. Sesuai apa yang disarankan, apa yang dipesankan oleh Luqman kepada anak-anaknya, yang pertama adalah janganlah menyekutukan Allah. Berbicara tentang musyrik, ikhwatul iman rahimakumullah, terbagi tiga. Ada musyrik uluhiyah, ada musyrik rububiyah, dan ada musyrik mulkiyah. Simpulnya, musyrik uluhiyah tersebut ketika seseorang menyembah kepada Allah, di sisi lain menyembah juga kepada selain Allah. Katakanlah orang Islam yang memiliki penyakit TBC. TBC-nya bukan penyakit makna denotasi, tapi maknanya konotasi. Artinya T-nya adalah takhayul, B-nya adalah bid'ah, dan C-nya adalah khurafat. Lungarana percaya kadukun, masih kene percaya kana batu ali, percaya kana keris, animisme, dinamisme, dan kepercayaan-kepercayaan lain
termasuk percaya kepada alam kubur juga, maksudnya anak-anak kuburan, sehingga dipinta-pinta, itu merupakan bagian dari musyrik uluhiyah. Ingat santriwan dan santriwati, kalian janganlah menyekutukan Allah dalam hal uluhiyah. Kedua, musyrik tersebut ada musyrik rububiyah. Simpulnya musyrik rububiyah adalah aturan manajemen hidup dan kehidupan yang sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah sudah memberikan aturan dengan Al-Qur'an. Manakala hidupnya baik di kalangan wilayah manapun, di kurun waktu manapun, ketika hidup di alam dunia tidak berupaya berusaha diatur dengan Al-Quran, maka itu merupakan musyrik juga, namanya musyrik rububiyah. Semestinya umat Islam berusaha berupaya harus menegakkan syariat Islam. Begitu mah musyrik, kata Rasulullah, wa in soma wa in sholat. Sok sanajan sok salat, sok sanajan sok paruasa, ari hukumna teu make hukum Islam, teu ngupayakeun, teu ngusahakeun supaya tegakna hukum Islam, musyrik rububiyah. Ingat, janganlah santri dan santriwati musyrik rububiyah. Yang ketiga musyrik adalah musyrik mulkiyah. Simpulnya dari musyrik mulkiyah harus adanya kepemimpinan yang berlandaskan Allah. Karena hierarki kepemimpinan Allah Subhanahu wa taala diterangkan dengan bab ketaatan di dalam surat An-Nisa 59. Atiullah, atiur rasul wa ulil amri minkum. Semestinya umat Islam harus terpimpin oleh sebuah kepemimpinan yang berlandaskan Allah. Bab ketaatan tersebut, ulil amri rasul Allah, itu satu kesatuan yang dikatakan dengan integrasi integral. Manakala iwatul manusia semuanya hidup di alam dunia, baik santri maupun santriwati, tepugu pimpinanana, komo pimpinanana lain berdasarkan Allah, mah musyrik namanya adalah musyrik mulkiyah. Maka pesan yang pertama Bapak sampaikan, Bapak pesankan, camkan oleh santri dan santriwati, janganlah menyekutukan Allah, janganlah musyrik. Yang kedua, para santriwan dan santriwati, kami berpesan, berbuat baiklah kepada kedua orang tua. Coba bayangkan hari ini, si emak, si bapak anu sakit tuh kusah kosehna neangan nafkah keur urang sadaya. Coba bayangkan, setiap harinya bukan enak, setiap harinya bapak jeung indung urang lain geunah neangan rezeki keur neng-neng sadayana, keur ujang-ujang sadayana teh. Manakala ujang sadayana di pasantren kalah teu malulu, di pasantren kalah teu bener, ngahianati ka orang tua. Sedangkan pesan yang kedua adalah berbuat baiklah kepada kedua orang tua. Apalagi seorang ibu ujang sadayana capek ngandung ujang 8 tahun teh. Punten 8 bulan teh. Capek, penuh dengan keluh kesah. Juga coba bayangkan ketika nanti esok hari kita bertemu dengan orang tua, berikan salam kepada mereka, peluklah mereka, berikan dan pintalah doa dari mereka. Tuluy pas geus datang ka imah kade ulah oboan. Mah Pak, mana acuk alus abi, mana acuk lebaran abdi. Kami atas nama pesantren tidak mengharapkan santri al-ikhlas gitu. Aya dipangmeserkeun syukur, henteu aya sing sabar. Berbuat baiklah kepada kedua orang tua. Ulah manja. Ketika sepuh aya canakeun suruh cana. Ketika sepuh aya ojegkeun pangojegkeun. Pangoged. Ketika aya kumah wadaheun sareng sagarupi sok bantosan. Itu bagian dari berbuat baik kepada orang tua.
Jangan lupa ketika kita setelah melaksanakan keparduan kita, salah satunya sholat, berdoalah untuk mereka. Allahumma gfirli dunubi wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sok minta ka Allah, ya Allah ya Rabb, hapunten sagala rupa kahilapan, sagala rupa kekurangan ibu bapak abdi. Itunya dosana hapunten ya Allah, orang tua abdi teh hapunten ya Allah. Sebagaimana orang tua senantiasa ngapunten ka abdi, bahkan semasa abdi ketika nuju alit. Waktosna ujang nu kararasep nyai neng nu garelis omat tong loba manja tanu jadi kolot. Geus ribu kolot teh ketika ngandung ngurus urang ti leuletik biraku urang ayeuna kaluar ti SMP keur menjelang usia SMP masih keneh manja. Karena padudu punya grup orang tua nantinya bakal laporan orang tua teh. Padudu putra abdi mah kieu bakal dibatoskeun ka padudu. Maka berbuat baiklah kepada orang tua. Salah satunya bersyukur. Apa itu bersyukur? Berbuat baik. Apa itu bersyukur? Ngamaksimalkeun ibadah ka Allah ka orang tua. Jangan bentak dia. Tong nyebutkeun cik jangan pangalakeun cai. Atuh mah capek ke deui we. Omat namun kitu awas. Awas istri, pangawasuhankeun wadah dugikeun ka alim kengke kade. Kami tidak mengharapkan santriwan santriwati pondok pesantren Al-Ikhlas kitu gawe. Berbuat baiklah kepada orang tua. Termasuk dalam poin berbuat baik kepada orang tua, manakala orang tua orang tidak sejalan dalam akidah dengan kita. Tapi salibnya orang tua orang teh aya nu pahameun ujang kan agama teh aya anu acan. Nyai orang tua urang teh aya nu pahameun aya nu acan. Bisi aya nu can pahameun ger teh kalah nitah kanu goreng. Kitu nya kalah nyarek kanu bener. Contoh yang geus we cenah dengan dalih teu boga biaya tong pasantren deui kadinya padahal geus apal pasan kadinya teh alus teuing akidahna contoh. Sehingga itunya orang tua nyarek karena kehadean. Dalam artian ketika orang tua memerintah tapi tidak sesuai dengan arahan Allah Subhanahu wa taala, wajib santri wa santriwati menolaknya. Tidak harus taat, tetapi berbuat baiklah ma'ana. Dina kata-kata nama terkini ketika orang tua miwarang musri, miwarang mali, miwarang zina, miwarang eureun ngaji, miwarang eureun sakola, eta sudah melanggar dari syariat Islam. Tolak eta mah tong ditaati. Tapi dengan tong ditaati tersebut lantas urang sadayana kasar ka orang tua ulah tetap lemes mah kedah aya titah parentahna anu sesuai sareng syariat Islam laksanakeun ngan manakala tidak sesuai sareng syariat Islam tolaklah dengan cara penolakan yang baik. Ketiga, beramalah dengan ikhlas. Ujang nu kasep ngalacai sing ikhlas, ujang nu kasep lamun di piwarang ngarit sing ikhlas, ujang nu kasep lamun kedah ngajajak ka pasar sing ikhlas. Nyai nu geulis lamun di piwarang ngawasu wadah ngepel sareng sajabina ngasuh adik-adik urang sing ikhlas kade. Sabab beraktivitaslah dengan ikhlas. Apalagi berbuat hal ibadah yang langsung kepada Allah dalam artian secara ritual sing ikhlas nyi kade. Pesan yang keempat, jangan lupa dirikanlah salat. Meskipun mungkin saja teman-teman urang anu teu masantren nya babaturan urang anu teu init ka sakola, teu init ka pasantren, bisa saja mereka itu ngalalaworakeun kana salatna. Kade ujang nu kasep jeung nyai nu geulis mah dirikanlah salat. Sesibuk apapun, sekaya apapun, semiskin apapun kita semua, ketika sudah ada panggilan untuk sholat, dirikanlah sholat. Karena di zaman kiwari
geus loba dari mulai kader-kader muda nepikeun ka jelema-jelema anu geus rengkon kolot oge abdus shalah sok ngalorakeun kana salat. Ingat, salat merupakan tiangnya agama. Manakala jeung mana mungkin agama bisa tegak, syariat Islam bisa tegak lamun eueuh tiang. Apa tiangnya itu adalah apa pondasinya? Tadi nomor 1, janganlah musyrik. Syahadat teh akidah ke Allah, jangan musyrik. Pesan yang keempatnya, dirikanlah sholat. Kade tong dilalawarakeun ari urang santri Al Ikhlas sholat zuhur teh jam 2, ari batur anu teu masantren tepat waktu sing era. Urang diajar tepat waktu. Ya. Ulah loba teuing sare tadi oge pedah balas dendam di pasantren capek hampir tiap waktu ngaji jeung ngaji ti kitab ka kitab lain kohal kitab teh cenah rek balas dendam di imah marek meje rek sare rek CS ulah kate dina waktu wis nawe obo eta pesan nomor kaopatna dirikanlah sholat. Pesan nomor kalimana suruhlah manusia kepada ma'ruf kebaikan dan cegahlah manusia kepada kemungkaran. Kalian semua harus amar ma'ruf nahi mungkar. Sok bisi aya mah rencangan, bisi aya mah adi urang, bisi aya mah adi babaturan urang ajak hayu urang ngaji. Hayu urang masantren itu bagian dina amar ma'ruf. Temongkeun akhlak urang, temongkeun perangai urang anu baik. Karena itu merupakan pesan yang kelima. Nanti ketika pulang hadir di tesnya tina pesan anu 7 ieu teh. Sabab kalian ieu mah kuliah bakal nepikeun KS 7 sehingga pesan aja 7 poin. Pesan yang keenam, jangan berlaku sombong. Kade ulah sok peletekan can asak. Jadi can kakuah mah elmuna ulah sok kepeletekan, terang kepeletekan, ngomong ngoncros tapi can asa elmuna. Malik piloko engke teh. Kedah kunaon atuh dihadapina ku akhlak. Salat sing tanginas, ulang nyarios sing lemes, nya ka orang tua sing baik, ka sesama tetangga orang tua sing hade. Itu anu kedah dilaksanakeun ku hidup sadayana, dakwah dengan tingkah, dakwah dengan praktek. Salah satunya dari poin jangan sombong, kahiji ulah sok peletekan lamun can asa. Kecuali lamun ka babaturan urang anu geus kaukur ku urang mangga silakan. Poin berikutna tina sombong kade nya ari sombong teh nyaeta radul haq wa gomtuna, nolak kana kebenaran jeung nganyeri ka manusia eta ngaranna sombong. Kena urang mah santri asa beregege nya nepak dada, bahkan nepak dada teh dina tarang. Nepak dina tarang pusing beureuh nya bisi nepak dada oh mat ulah sombong. Nepikeun ka alim ngalieu ka batur teh mung silih tanya teh mung bersautan salam kan. Ingat, kalian berjalan di bumi Allah, janganlah sombong. Ulah takabur, ulah ujub, ulah riya, bagian tina ulah sombong. Eta poin kagenepna. Poin katerakhir, para santriwan dan santriwati, berakhlaklah yang baik. Karena kita semua adalah umat Rasulullah dan Rasulullah diciptakan oleh Allah ke muka bumi hanyalah untuk menyempurnakan akhlak. Akhlak secara global terbagi dua, aya akhlakul azimah, aya akhlakul karimah. Akhlakul azimah, akhlak yang menyangkut kerububiahan, keallahan. Dina harti akidah kudu hade, Islam kudu bener, syariat tegakeun, eta teh bagian hade akhlakna akhlakul azimah. Ulah ngan saukur akhlakul karimah hungkul. Ari ngomong lentong, nyarios lemes, balorah ka jelema, dalahni ka gogog jeung ka hayam oge lemes. Ari akidah musyrik, ari Islam teu ditegakeun. Waduh,
tersampurna akhlakna. Sedangkan akhlak secara global kabagi dua, aya akhlakul azimah jeung akhlakul karimah. Maka ibatul iman pesan 7 pesan dalam khutbah ini kami tekankan, catat, camkan, garis bawahi, jeung pikiran juga laksanakan. Karena kami dalam hal ini mendamba-dambakan sebuah kader-kader masa depan, tahun ke depan, 5 tahun ke depan, 10 ke depan. Kami menginginkan kader Islam yang siap. Ulah siga poe ayeuna di wilayah anu mah hese hayang aya petugas. Hese hayang aya pengurus. Kalian kudu ti ayeuna mikir. Kalian kudu ti ayeuna mikir. Ahwat-ahwat sami sadayana karena moal aya lalaki anu sampurna, lamun mah teu aya dorongan ti apa-apa. Nanti ahwat sadayana 3 tahun dari sini, 6 tahun dari sini, 7 tahun dari sini mungkin bakal nikah. Pertahankan jeung perkuatkeun perjuangan saroge sareuleuran. Liwatul iman rahimakumullah. Lewat surat Luqman dari mulai ayat 12 sampai ayat 19 merupakan 7 poin anu kedah dicatat ku santriwan dan santriwati. Omat pesan-pesan dari poin ke poin tadi harus dicatat, harus dicamkan. Mudah-mudahan aya manfaatna khusus kasim abdi umum kasadayana. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa yakum bi ayati wa dzikril hakim fataqabbal minni wa minkum tilawatahu wal ghafurur rahim. Dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim, acara penutupan taparukan diklat Ramadan Pondok Pesantren Al-Ikhlas tahun 1442 Hijriah kami tutup. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.